Galatia 1:7-9. Mashi oscise sulay manokop man or chibinantari mashi namtas nom nantasir. Anantilas nga nanda ambusir. Wahaw. Hako malal chirin li. Haimpa hantampaha mashin li tornblehe mashi ananti yechen. Li sabeshiwak oschimu shakashantua. Yawar chimisi. Os malar or taha mashi os or sabewa oso. Os masni sabentangka nakremsi nanai ampu. Ma oto abak hikor ihi kabak ernakwari. Chimisi. Os nir aposelar mo enseleben hikwe lar os mashi apsamin ni sabenai hikni ikwanir. Uosik intiok amu sawyang kontua. Os malar mashi os ni sabenta hom or sabenai ampu. Ma oto hikor ihi kabak ernakwari.